bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, perpulungen si ikelengi Tuhan, la erngadi-ngadi sikataken bujur man Dibata i bas keleng ateNa si tetap nemani ras njagai, engkawali kegeluhen kalak si tek man baNa. Enggo ituduhken Dibata maka keleng ateNa e la erleka i bas kegeluhen manusia. Amin kai pe si terjadi, keleng ateNa e tetap man manusia. Bage pe i bas situasi pandemi COVID-19 si enggo idalani kita enda. Teridah maka seh asa genduari, tan Tuhan tetap negu-negu kalak si erkemalangen man baNa. I bas masa pandemi si enggo sibentasi e, iajari Dibata kita gelah ngasup njagai diri bage pe ekonomi jabunta. Gelahna pentar kita makeken si lit guna kiniulin jabunta. Mari dage sipesikap pusuhta, alu radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, Bapa si dem keleng ate, si ringan i bas Kinirajan Surga. Tuhu-tuhu igejapken kami kekelengenNdu simpar nandangi kami, maka seh paksa genduari pe ngasup denga kami tedis ras sehat mejuah-juah, amin gia virus corona paksa genduari mewabah i babo doni enda. Tapi tek kami kuasaNdu si ngampang-ngampangi kami. E maka Bapa, i bas perpulungen kami, bas pekan penatalan berngi si pelimaken enda pe, mindo kami gelah Tuhan tetap si masu-masu kami kerina perpulungenNdu, gelah banci pe pulung kami, ngorati kataNdu ras muji gelarNdu si badia, ras kerina ngalemi perpulungenNdu. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu, serayanNdu, si nehken kataNdu, gelah tetap ia ngasup nuriken kebenaren kataNdu nandangi kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Bujur Bapa si ni Surga, alemi Kam kami bas kerina salah dosa si ibahan kami, gelah tetap kami tugeng nembah muji gelarNdu si badia. Enda pengarapen kami, Bapa, ibenaken kami pekan penatalan kami berngi si pelimaken enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Sipuji Tuhan Dibata alu radu ras kita rende arah ende-endenta, dalam Ende-enden GBKP nomor 278, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Dibata, emkap si bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duitna si mbaru ialokenna. Sinibuat i bas Kuan-kuanen 21 ayat 20. Sipuji Tuhan arah ende-endenta i bas kitab ende-endenta nomor 291 seh si peteluken, Labo Erkiteken Beluhku. Perpulungen pemahaman. Pujin man Dibata si mada kegeluhen manusia. Dibata kap sumbul kerina kepentaren bas kegeluhen manusia. Terpuji dingen termulialah Tuhan, sumbul kepentaren kalak si tek man baNa. Dibata kap si nikapken kerina si lit i bas doni enda, guna kiniulin ras kesangapen manusia. Terpujilah Tuhan, si tetap mereken kiniulin ras kesangapen man kami manusia. Sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, i bas 61 ayat 1 ras si peteluken. pengasupen manusia makeken pemere Dibata i bas geluhna. Itepa Dibata doni enda alu mehuli, guna ncukupi keperlun geluh manusia. Megati kal Tuhan, la igejapken kami doni enda itepaNdu dingen irancangNdu guna kiniulin kami manusia. Alemi min kami, o Tuhan. Dibata nehken keleng ateNa arah doni enda, gelah manusia pentar makeken pemere i bas Dibata nari. Ngaku kami, Tuhan, biak kerangapen ras kearun ate megati kal engkuasai perukuren kami. Si e erbanca kami lanai pentar ngelitken ras ngaturken pemereNdu e. Alemilah kami, o Tuhan. Marilah siakuken tole kinilangasupenta i lebe-lebe Dibata, arah ende-endenta i bas Kitab Ende-endenta nomor 441 ras si peteluken. O Bapa, salah lepaku kutengen, dosaku pe rusur kuinget, man baNdu aku erdosa. Bekuah atendu min erkiteken liasNdu, sasapkenNdu min kerina dosangku, o Tuhan. O Bapa, geluhku dem alu dosa. I bas bertin nari pe aku enggo ikuasai dosa. Bekuah atendu min erkiteken liasNdu, sasapkenNdu min kerina dosangku, o Tuhan. Padan Dibata man manusia. Kata Dibata si jadi sumbul ngarapken kalak si tek, nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Si nibuat i bas 1 Korinti 1:5 ayat 7 seh 7b. Malem kal ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 121, sada ras si peempatken. Kita gundari i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata si man ogenta bagin si pemena e mekapken sinibuat i bas Rut 2 ayat 1 seh 3. Katana Kata Dibata bagenda. Rut erdahin i juma Boas. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Ugapa pe lit nge kari aku jumpa ras kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage-bage, anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, ikut-ikutna kalak si rani, ipemahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. Terjeng jenda kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Seh gundari bas khotbahta i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10, sope siogeken, radu ras kita lebe ertoto. Bujur Bapa, malem dingen meriah ate kami. Erkiteken lias keleng atendu iberekenndu denga kengasupen kempak kami, guna muji dingen ersembah man bandu i bas berngi si pelimaken. Tuhan, la lit gegeh ras la lit kengasupen kami, Tuhan. Kam tetap si mbereken gegeh kengasupen, Kam tetap si mbereken hikmat kepentaren pe gelar arah bage Bapa, ngasup tetap kami ndalani kegeluhen kami i bas berngi si pelimaken enda pe Bapa. Tuhan, urapindu serayanndu enda Tuhan, la lit gegeh ras la lit kengasupenna. Demindu ia alu kuasa Roh Kudusndu, berekenndu tetap kepentaren gelah arah e Bapa, ngasup ia nehken sura-surandu nandangi kerina kami perpulungenndu pe, gelah arah e pe Bapa banci jadi ciken kegeluhen kami tetap wari i bas ndalani kegeluhen kami. Enda pengarapen dingen pemindon kami Bapa. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap guna ndengkehkenca. Amin. Khotbah i bas berngi si pelimaken enda sinibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10. Katana bagenda, "Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia ibaba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia sibaba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me i bas erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sabap merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten, e maka lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Terjeng jenda kata Tuhan. Yah, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. I bas kita masa-masa COVID-19 enda, kita tetap pasu-pasu Tuhan i bas ndalani kegeluhenta, kerina kita ngaloken tetap pengkawali Tuhan gelah ngasup kita ndalanisa. Tuhu melala masalah si hadapi kita i bas jaman enda. Seh pe i bas la si gejap enggo 10 bulan kita ndalanisa, tapi kita tetap sehat. Pengarapen tetap kita tertuju ku bas kiniteken. Arah khotbahta i bas berngi si pelimaken enda, katana ndai i bas tuhu agama erbahanca kalak bayak. I bas agama erbahanca kita bayak, kai kin enda? Kita tenang. Tenang i bas ndalani kegeluhenta. Melala temanta, meriah siakap. Em agama. Beluh kita ngaturken kegeluhen enda, beluh kita rukur, em agama. Janah i bas terusna, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia, i bas kepuasenta, malem ateta, nggit kita usur senyum nandangi niapa temanta. Em kebayaken. Labo melala rumahta, melala mobilta, hanya ingan medem saja ngenca. Erbahanca adi melala si e kerina, lanai bo kita keringaten. Jadi pinakit. Em melala gundari pinakit, lanai terturiken. COVID-19 enda pe nderpa manusia, doni enda. Ianjurkenna kena sinar matahari, berjemur. Perlu berjemur, labo perlu i bas AC terus. Labo perlu i bas ruangan terus. Tapi kita harus beraktivitas. Adi pake kin masker, pake. Adi ku bas si nterem. Iya. Arah bage makana kita ngasup kita i bas kinilitenta e, ngasup kita ngatakenca, em i bas kebayakenta, i bas kita eragama. I bas ayat 7, lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. Endam. Jadi i bas kai pe la lit si baba ku doni enda, tentu lawes pe kita pagi labo lit si baba ka. I bas ayat 9, e maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Ya. Lit nakanta ras uista. Enda la bas cukup saja. Tiap hari Minggu, tiap bas PJJ siakuken Yesus pertoton Tuhan. Cukup. I bas kecukupen ca sipindo, la lit lebih. Tapi arah e lit nakanta ras uista, sederhana. La lit je kerangapen. Bias, adi bas lagu Indonesia katakenna, yang sedang-sedang saja, sedang-sedang saja. Iya. Jadi kita pe erteman malem ateta. Kita sederhana, la kita terpuk-terpuk. Kalak erkiniteken la ertepuk-terpuk. Adi em, adi ras uis, la lit kemelan. Nakan cukup. Tenang kerina. Arah i bas kelanjuten ayat si pesiwahken, kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat. si erbahanca kalak gedap dingen kernep. I bas ayat 10, sabap merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Ya. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Ai ndem gulut ukurna erbahanca kecedan ate. I bas kerangapen ndai erbahanca ia mombak. Gua kin kataken mombak. Mombak i bas kerangapenna pertama kerna ersura-sura ia bayak, ilakokenna si la mehuli. Nteh adi kataken i bas Jawa, ngasuhi tuyul. Erbahan pelaris, adi erbinaga ndai erbahan pelaris. Gua erbahanca secara-secara gelah meter bayak. Tapi kai pudi warinna? Melala enggo sidah, melala sidah enggo pinakit si la bagi ukur. Melala si enggo sialoken, sidah, la tutupi Dibata matata ernin kejadin si bagenda rupa. Jadi em, i bas kerangapen duit e ndai erbahanca kerina sumbul kerina kejahaten. I bas kita ndalani, i bas pandemi COVID-19 enda, iajarken kita guna encukupken keperlun geluh saja ngenca. Labo lebih. Engkai maka ikataken encukupken keperlun geluh? Sebab gua kita gelah cukup. I bas kecukupenta, tutus kita erdahin, ntah pe rajin. Tekuni dahin e, dahin e keleng ate, tuhu melalang temanta gundari kena PHK. Adi erdahinken gelgel sada bulan, gundari teh 15 wari erdahin, ntah 10 wari erdahin. Tapi i bas ade pe erdahin kita cukup. Kecukupen ngenca. Cukupken si e. Labo perlu i bas kita, i bas gundari kita ndalani COVID-19 enda, labo perlu man kai si man tukuren si la perlu, labo man tukuren. Adi baju nindu bage lalana baju, enggo i bas lemari. Piah lanai bo siap bas lemari pe baju ndai. Si la perlu lanai man tukuren. I bas, aturken i bas pendapaten si sitik e pe, aturken guna ncukupken kebutuhen nggeluh i bas doni enda. Arah e banci kita guna ndalani geluh enda tenang, erkiniteken ku gereja, banci kita cukup. Enggo iaturken kerina i bas kecukupen. Janah i bas rusur kita erlajar. Erlajar enda emkapken erlajar, belajar gua ernin temanta. Ngajari temanta siajar-ajaren. Gua mbuat si mehulina. Adi slow tapi sampai tujuan. Enda ia. Slow memang. I bas dalan medalit e. Gundari kataken i bas dalan medalit kita gundari. Medalit dalan e. E maka manjar-anjar dalan. Harus erlajar kita manjar-anjar. Gelgel meter kita erdalan ku japa pe. Enda gundari harus slow. Sedia payung sebelum hujan. Enda ia. Jadi, kita la banci kena. La siakap latih ngubahkenca i bas kebiasanta si gelgel e. Gundari i bas tahan nafsu, ya. Tahan nafsu. E pe enggo kam perlu ngubahken tahan nafsu. tahan selera. Kai maka ikataken tahan nafsu? Nteh biasa kita wari Sabtu e makan bersama, ndarat ras keluarga, nteh i bas hari Minggu e gawah-gawah, shopping, ndauh-ndauh. E gundari tahan nafsu. Aturlah. Gelah arah bage, i bas kecukupenta, i bas ncukupken keperlun geluhta enda, tetap kita tenang. I bas jaman susah enda pe, kita harus erbahan rencana ke depan. Rencana. Gua rencanata, i bas kita, i bas ncukupken keperlunta tahun si reh, i bas kinilitenta, sibahan ka rencananta guna mbuat kiniulin, ersimehulina. Adi gundari, banci gundari i bas halaman rumahta lit nge melala je bunga. Tapi adi siubahken bunga enda jadi sinuan-sinuan, tanamen, tanamen sibahan Cina, sibahan sop, daun sop, kai sayur-sayuren, enda ngkurangi biaya pengeluarenta. Adi i bas tahun enda, i bas bulan sada enda, tahun 2021 enda, rega Cina melonjak. Ya. Sampai lebih-lebih 100.000. Tapi adi mulai kita sebelum COVID-19 enda kita nuan Cina, kita tenang saja. La perlu nukur Cina, la perlu nukur gulen-gulen lebe enggo lit lebe-lebe rumahta, tinggal petik. Lit diakenta sidah, ia erbinaga. Samping kedena e Cina kerina. Perban keri Cina i bas si tukurna dayakenna ndai tukurna pasar nari. Tapi jenari banci ka buatna ka Cina si samping rumah si bas pot ndai, e pe idayakenna. Banci tambah-tambah ekonomi. Merga Cina. Sayur, adi kataken kangkung bayam gundari, seh 20.000. Gua kita enda, Supermi saja situkur. Mbue kam kari pinakit. Sidah me i bas Rut. Rut ndalanken, ndahiken dahinna. Sidah ndai i bas ras bibina Naomi. Rut enda em si beluh ia rukur. I bas tehsa la lit, tapi tek ia. I bas dalankenna, i bas pembegikenna ajar bibina. Nggit ia mumahi ruhi page. Mumahi ruhi page. Enda me sada, adi mumahi enda ngeleles, ya. Ngeleles. Adi aku mbarenda anak peranangku, usur aku dung kalak rani kentang bage, nggit ngeleles. Ngeleles bagi aku, ngeleles. Dat kang ia 50 kilo. Lumayan. Zaman-zaman bas tahun 90-an. Dat ka 50 kilo, kali-kali 30.000, kali-kali 3.000. Belanja cukup. Sidah Rut enda ndai i bas kinilaalitenna je ka ia ngeleles i juma Boas. Datna kang, cukup datna. Datna sada ayan. Adi ikataken sada ayan page, berasna lit engko kak teh lima tumba. Adi dua kalak ia cukup ka nge seminggu. Sada wari ia ngeleles. E maka ola bagi kataken i bas impo pokaseuta ndai kataken, kalak pentar tetap bayak dingen geluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duitna si mbaru ialokenna. Adi kita kalak si erkiniteken, tetap kita i bas ngaloken kemewahen e. Tapi adi kalak bodoh kita, tetap sialoken i bas wari sialoken si bas sada wari e, keri kam bas berngi e, em kalak bodoh. Janah arah e ngandung me ia i bas ngaloken kegeluhenna i bas wari si pepagi lanai lit alokenna. Arah e tetaplah kita ertoto gelah ngasup kita ndalani kegeluhenta enda i bas kita ncukupken keperlun geluhta tep-tep wari. Terpuji gelar Tuhan, kata si gendek enda Tuhan tetap si masu-masusa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kami ngaloken kataNdu Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah bage Bapa, i bas kami ncukupken keperlun geluh kami si tep-tep wari enda, ngasup kami bersyukur, ngasup kami ngaturkenca i bas si aloken kami tep-tep wari enda pe, gelah e tetaplah kami ngasup ersembah dingen pemuliaken Kam saja. Tuhan, kataNdu si gendek enda ndai tetap Kam si masu-masusa. Gendek sembah toto dingen pengarapen kami Bapa, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Jesus Tuhan dingen Juruselamat manusia. Amin. Seh kita gundari bas ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ras kam kundul. Seh kita gundari nehken persembahen pengataken bujurta, kata Dibata si man si jadi palas i bas kita nehken persembahen e me kap. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Si nibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Deher kita ngendesken persembahenta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343 ayat 1 seh keda persembahenta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Pejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah. Endesken kami bandu Bapa, persembahen enda o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu o Bapa. Pasu-pasu dage o Tuhan, persembahen kami anakndu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah mi tetap ngasup mere man Tuhan. Seh kita genduari i bas pertoton syafaatta. Mari ras ula ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, ise kin kami enda Tuhan maka ngasup kami mere guna Kam Tuhan. Tuhan, igejapken kami si enda kerina lias keleng atendu, i bekas pemasu-masundu Tuhan, maka ngasup kami mere man bandu. Itandai kami Kam Bapa. Si enda kerina bekas penegu-negundu, maka ngasup kami ersembah. Arah kata si aloken kami pe Tuhan, tetap kami pegegehindu. Gelah arah e Bapa, tetaplah kami celus i bas ndalani kegeluhen enda. Arah e, i bas kami nehken persembahen enda Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Gelah arah persembahen enda pe Bapa, banci guna pebelangken beritandu si meriah, khusus pe i bas gerejandu. Tuhan, ersyafaat kami kerina perpulungenndu Bapa. Kamlah tetap masu-masu kami kerina perpulungenndu Tuhan, i bas kinikoten kami enda pe kerina perpulungenndu, nandangi anak-anak kami pe kerina Tuhan, i bas persekolahen, Tuhan, la lit gegeh ras la lit kengasupen kami kerina orang tua. Gelah arah bage Bapa i bas pemasu-masundu, erdalan kerina mehuli kerina anak sekolah, bage pe ncukupken keperlun kami, geluh kami i bas doni enda Tuhan. Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bage pe kerna i bas gerejandu, Tuhan, Kam kerina si ngaturkenca. Bas pasu-pasundu kerina igejapken perpulungenndu, Tuhan. Ngasup kerina perpulungenndu guna ersembah, guna i bas ngelitken keuangen gerejandu, dingen arah e pe gerejandu pe tetap terpuji. Perpulungenndu pe erduyung-duyung guna ndahi, guna ersembah man bandu, Tuhan, ku bas gerejandu. Arah e pe tersehi kerina, Tuhan. Bage pe i bas masa pandemi COVID-19 enda, Tuhan, Kam si turun tangan, Tuhan, jamah, dururken tanNdu si melias. AngkatNdu kerina kuasa pinakit i bas COVID-19 enda, Tuhan. Gelah arah e pe, Bapa, i bas perdalan kegeluhen anak-anakNdu erdalan alu mehuli. Dingen arah e pe i bas pendahinna pe kerina, Bapa, ngasup ia kerina ndahikenca bagi si ngena ateNdu. Tuhan, bage pe nandangi presiden kami, terus ku perangkat desa ku teruh. Tuhan, Kam kerina si masu-masusa, Kam kerina si ngaturkenca, gelah arah e pe, Bapa, i bas pandemi COVID-19 enda, Bapa, banci ia aturken, dingen arah e pe ia pe tetap malem dingen meriah atena i bas ndahiken dahin si enggo iendeskenndu. Bapa si ni Surga, bage pe nandangi kerina perpulungenndu, Tuhan, si lit sakit, Kam si masu-masusa, Tuhan. Kam si masu-masu tambar si pankenna, gelah e pe Bapa minter malem penakitna. Tuhan, si bage pe si ombang-ambing kinitekenna, Tuhan, Kam petetapsa, gelah e pe Bapa ia pe ngasup tetap ukurna guna ngikut man bandu, Tuhan. Pasu-pasundu kerina perpulungen, Tuhan, perpulungenndu. Bereken tetap hikmat kepentaren, gelah e pe banci kepentaren, kiniteken si paguh, gelah bage Bapa banci irangkum kerina perpulungenndu, si monce-once kinitekenna banci itegu, gelah e pe Bapa radu ras kerina i bas si erdalan kerina perpulungenndu arah tujun si nikatakenndu, Tuhan, i bas ncukupken kebutuhen doni enda, la sada pe lalar perpulungenndu, Tuhan, tapi tetap ngasup ia i bas kiniliten si niberekenndu, ngasup tetap ia e bersyukur banci guna icukupkenna kebutuhenna, la terombang-ambing i bas jaman enda pe, Tuhan. Tuhan, tuhu melala si arus si ipindoken kami, Tuhan. Tapi beluhen Kam mere asa kami mindo. Tuhan, endem Kam kerina si cukupkenca, dingen arah e pe Bapa Kam si ngaturkenca kerina kegeluhen kami kerina perpulungenndu i doni enda. Endem pengarapen dingen persembahen kami, Bapa, iendesken kami erkelangken AnakNdu Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat manusia. Amin. Seh kita gundari bas perpadanen kalak si erkiniteken, perpulungen sebacina radu ras kerina tedis. Dibata kap si masu-masu kegeluhen manusia, iberekenNa pemereNa si simpar man manusia. Erpadan kami, Tuhan, tetap makeken pemereNdu jadi sada kinibayaken bas geluh kami, guna nampati kalak si deban. Dibata mereken kepentaren man manusia, guna ngaturken kiniulin kegeluhenna. Erpadan kami, Tuhan, makeken kepentaren si iberekenNdu man kami, guna njagai ras ncukupi keperlun geluh kami i bas situasi si mesera enda. Sipeteguhi perpadanenta ras arah ende-endenta i bas Ende-enden nomor 255, sada, sipeteluken ras sipeempatken. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbal, labo nggit noga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedahna, gelar ni Tuhanlah tetap mulia. I je me teridah i bas lagu langkahta, kalak si malang nandangi ilakoken alu mekarus. Uli talit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kelit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kan nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Seh kita genduari bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min babai kami ku bas percuban, tapi olangilah kami doni si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pemasu-masun. Pentarlah kam ngaturken ras ncukupken keperlun geluhndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tole kami reh ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas Kam enggo engkawali dingen nemani ibadah penatalayanen berngi si pelimaken enda enggo erdalan alu mehuli. Tek kami, Bapa, kuasaNdu tetap si engkawali kami. E maka, Tuhan, tole kami mindo perkuah ateNdu, gelah KesahNdu si Badia si pepanken kataNdu, dingen si ngajari kami, gelah banci kataNdu e si ituriken serayanNdu jadi ciken i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu kerna serayanNdu si enggo ipakeNdu bas berngi enda. Tuhan, Kam si masu-masu ia, Kam si mereken gegeh kesehaten, bage pe ras kerina isi jabuna, pasu-pasuNdu rejekina pe, Tuhan, gelah tetap ia ngasup mendukung tugas tanggung jawab si enggo iendeskenNdu kempak serayanNdu. Bage pe Bapa, sirang mulih kami kentisik nari, Tuhan si masu-masu, Tuhan si jaga kawali kami, gelah kerina perdalin kegeluhen kami banci idalani kami bagi si ngena ate Tuhan. Alemi kami, Tuhan, i bas kerina salah dosa si ibahan kami, gelah tetap kami tunggung nembah gelarNdu si badia. Enda pengarapen kami, Bapa, bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.